¿Qué rollo, camaradas? Pues ahora vamos a hacer espacio sacando de la caja aquí a esta figura, que es el Stridor, el corcel de He-Man. Aquí tenemos una ilustración junto con Fisto. Yo tengo otra versión, bueno, según yo salieron dos versiones de este Stridor o de este figura. Obvio, la buena y la mala. La mala, pues, del lado de los enemigos, que es en versión casi toda negra, que esa yo la tengo, pero la tengo de los 80s y no está completa. Le faltan algunos accesorios, pero básicamente está toda, nomás obvio le faltan los láser, el casquito, todo eso. Pero estaría padre ya después de hacer la comparación, a ver qué rollo. Esta onda estuvo rolando en remates mucho tiempo, y de hecho dije yo hubiera comprado otro para quitarle los accesorios y a completar el otro que tengo, pero ya no. De hecho ahorita ya casi no, es un poco complicado agarrar ya esta figura porque se vendió tanto que ya quedó, ya no la he visto casi en grupos y todo eso. Bueno, aquí vemos la parte de atrás de la caja y vemos a esta serie, esta wave que salió. Este He-Man ya lo tengo, este Skeletor con las garras no recuerdo, ya estos de aquí abajo también. Y aquí vemos que trae una basecita que se engancha con el castillo de Grayskull, para que se vea ahí también que es como un mini establo. Y acá vemos no sé cómo se llamará, de Sorceress, que también tengo yo uno de estos, pero no trae la armadura, es la pura ave la que tengo yo, pues también es clásica. Y aquí tenemos otra ilustración de He-Man arriba de Stridor, que la neta se ven bien fregonas. Me encantan estas ilustraciones vintage de Metal de He-Man. Bueno, lo que sí es que ahorita que me acuerdo, estos vehículos no traen cómic, no traen librito ahí de como que para sacarlos. A lo mejor y estas figuras traen ahí el librito donde vienen arriba de y en algún otro vehículo. Puede ser, no recuerdo. Bueno, entonces ya mucho blala, vamos a sacar la figura. La neta es que están bien perros las ilustraciones, la neta. ¿Dónde dejé esta cosa? A ver, vamos a cortarlas de una vez, así parejo. Oh, hoja. Ok, aquí está afuera. La neta trae varios accesorios, están chilos. Los colores también se ven chilos y combinan machín uno con otro. Trae un cambio de casco, perfectillo. A ver, vamos a sacar lo que podamos. A ver, esta es otra liguita. ¿Qué más? Aquí está otra liguita. Aquí hay otra liga. Parece que son todas. Ah, no, aquí está otra escondida. No se cortó. Mira, pues ahí estás. ¿Con qué otra cosa está agarrado? Acá tiene otra en la cara.
en el hocico. Y aquí tiene otra. Aquí. Mira, pues aquí le quedó uno. Ahí está. Ahí está. Bueno, ya sacamos a la figura. Ahora vamos a sacar los accesorios. Esta cosa nomás está así. Esta cosa así. Ok. El cambio, los láseres y la base. Está duro esto. Mira pues. Ahí está. Y los cañones o los disparos, no sé cómo se les diga. Ahí está. Ahí está. Listo. Ahora sí. Esta es para la base, para posarlo. A ver, vamos a ver. Es para posarlo como brincando, qué rollo. A ver, vamos a ponerlo al revés. Ups, ya no sale. Esta máquina quedó bien. Quedó bien agarrado. Ahí está. No, como que si trae su lado. No, así va. Pero, a ver, esta cosa está todo bien agarrado. ¿Cómo lo ponemos? Así, pero no embona bien. Ahí está. Ok, ahí está. Ahora los láseres. No. Así. No. ¿Dónde van? Sí, se van aquí. Ah, de hecho esto es como de donde se agarra la mano, yo creo. Ok. Ok. Ahí está. A ver, vamos a quitarle este porque se me hace que se ve más perrón este. Ok, se mueve la cabeza, se le mueve el cuello. Ok, se ve perrón. Las patas, estos pues van aquí. Este va acá. Y este pues va acá. Así. Este sale sobrando. Vamos a quitarle esta liga. Y esta cosa se supone que va por la boca. Ah, se abre la boca, tiene ahí algo. A ver, pero ¿cómo? Ah, de aquí me imagino este se debe de... Así. Y así. Ah, la neta esta perra sí me gusta. Sí me gusta cómo se ve y todo el detalle que trae. Y pues la neta está perro. Este es como que para tenerlo ahí más tranquilo. Y este ya para la batalla. Lo único es que apenitas si salva aquí esta onda.
Tienes que mover la pata para que no pegue con la cerca esta. Ahí está. Ándale, así es el rollo. Así es el rollo. Bueno, el buen estridor. La neta está perra esta figura. Vamos a hacerlo aquí un ladito, porque va la otra que es mega grande. A ver. Este es el último que compré yo de vehículos de He-Man. Creo que ya salieron otros dos aparte de este, pero pues ya no le seguí mucho el rollo. Dice Point Dread and Talon Fighter. Point Dread es el pedacito de castillo y este es Talon Fighter, imagino. Bueno, pues se ve bien el empaque, se ve bien lo que parece que trae varias cosas. Vamos a checar. Y apenas si cabe aquí aquí en la mesita. Aquí. Vamos, acá continúa la ilustración también Evelyn y la Tila. Ok, ya. Sobres. Miren, hay otra cosita aquí adentro. Venga, pues viene todo mal acomodado. Yo pensé que iba a venir acá bien perro. Pero bueno. Vamos a sacar esto. Está chilo. Esto no es de aquí, ni este. Bueno, aquí tenemos estas cosas. A ver, aquí ando mal. Parece... No, sí. ¿Por qué dice que ponga aquí esto? No. A ver, eso también puede ir aquí. Bueno, ahorita vamos a checar. Dice. Ok, vamos a ver. Hay más cosas aquí. Ok, esto es de la otra cosa. Al parecer esta onda trae para cambiarse aquí varias cosas que le quieras poner. Y este es otro. Ok, este es el que sí va. Este va aquí. Y aquí ya le podemos poner. Yo creo que. Ok. Es que se hacen muchas combinaciones. No necesariamente tienes que ponerle todas las cosas de una. Pero lo que sí es que mentiras, no cabe aquí. Dice que esto embona aquí, pero no veo cómo embona. Pues se puede poner, pero no embona. O sea, se queda ahí. Así nomás, pero no. Bueno, vamos a armar el otro por mientras. Ahorita vamos. Pues viene todo suelto. Ya es como que vieron que batallé yo creo ni con los otros y ya no le quisieron poner. Mejor ligas. Bueno, este es el mango para agarrarlo. Aquí. Estas son las alas. Aquí trae algo adentro. Ok, aquí va la otra. Esta está, la neta está medio chafita esta cosa porque parece un juguetito de esos del mercado. La neta, no se ve nada bien. Ok, esto se le cayó, va aquí.
Ok, son 4, aquí va uno, aquí va otro. Y por aquí había otro. Por aquí había otro, aquí está. Aquí va otro. Suéltate. Ok, ahí tenemos las 4 cositas esas. Le vamos a poner en la otra ala. ¿Por qué no agarras? No las estaré poniendo mal. Bueno, no se sale. Se sale. Se sale, pero no la voy a mover mucho ahorita porque no quiero que se vaya a quebrar y aparte todavía no va a serle el definitivo. Vamos a ponerle aquí las garras de Ayla. Una. Uy, 2. Ok, ahora sí. Este se pone aquí como si fuera una águila. Parece un pollito este. Los colores la neta no están nada que ver una cosa con la otra, pero bueno. Pero lo raro es que se supone que este queda aquí, pero les digo, sí se puede poner, pero no hace plug y se supone que trae aquí como para que haga un plug, pero no. O estoy mal yo. Mira, aquí nomás dice que esto se ensambla aquí y este aquí y este aquí. Ajá. Pero no alcanza, no alcanza a llegar a este, a menos a lo mejor que le pegue un fregadazo para abajo, pero sí, es que aquí está ya a tope y este está a tope. Pero se me hace que si le hago clic, ya no se va a poder despegar o voy a batallar mucho porque trae como dientitos. Así que no me voy a arriesgar. Bueno, estos son accesorios que ya si los quieren poner por separado, le pueden poner aquí. Ya vimos que también se le puede poner la torretita esta. Hubiera estado más o menos mejor si también se le pudiera acomodar. Ah, pues sí, miren, no te digo lo que... Esto también se lo podemos poner aquí arriba. Exactamente, así es el rollo. No me gustó, pero yo digo que si lo tenemos aquí puesto, no necesitamos esta cosa. Pues la neta no me gustó, este no me gustó y es más caro todavía que los otros. Sí está más grandecito, trae otras cosas, pero se ve muy chafa. Muy chafa. Habrá que ver si no creo. Hubiera estado chido que embonara con una parte del castillo de Grayskull para poder ponerle arriba. ¿Quién quita a lo mejor Voy a averiguar. Ahí lo tengo. Pero pues no, la neta la nave no me gustó. Se está súper mega chafita comparado con las otras cosas que han estado saliendo. Y digo, igual, así es la de los 80s, ¿no? Pero no like, la neta. Se me hace muy grande para lo que... Y está hueca, pues no trae nada.
Aparte los colores pues tampoco no lucen mucho. Pero bueno, así es el rollo. Bueno, aquí lo vamos a dejar. Ahí me dicen si les gustó o no esta cosa. Saludos.